Өлөөн сирэ-уота кэпсээҥҥэ кэпсэммит, номоххо хоһуйуллубут, аата аар-саарга аатырбыт Үрүҥ Хоһуун олорон ааспыт сирэ. Кини сыдьааннара билигин манна ууһаан-тэнийэн, уутуйан, олохсуйан олороллор. Кинилэртэн биирдэстэрэ уһун үйэлэммит Николай Иванович Николаев буолар. Биһиги устар бөлөхпүт киниэхэ ыалдьыттаан, баай сандалытыгар олорон, эбэҥки норуотун национальнай аһын-үөлүн амсайан, ирэ-хоро кэпсэтэн турар. Мин төрөппүттэрим бу Холоон диэн нэһилиэк баар туохха Марха өрүскэ ол баһынан көһө сылдьыбыт эбэҥки ыаллара этилэр. Ону мин дьиҥнээх эбэҥки олоробун бу. Холоон диэн билигин суох, атын сиргэ көһөн кэлэн Ээйик диэн ааттанан турар. Урут буоллаҕына, оттон мин билигин төрөөбүт сылбын этиэм төрөөбүппүн, ол дьоннорум буола көһө сылдьаннар Марха баһын диэки онно балаакка иһигэр миигин оҕоломмуттар. Үһүс оҕоннон төрөөбүтүм. 1929 сыллаахха Кулун тутар 23 күнүгэр. Онон оруобуна 96 сааспын топточчу туолан олорор оҕонньорбун дьэ. Дьоннорум куруук тыаҕа көһө сылдьыбыт дьоннор. Букатын оҕо эрдэхтэриттэн. Эһэлэрэ эбэлэрэ бары көһө сылдьыбыт дьоннор. Табаннан ииттэн, табаннан ииттэн, табаларын миинэн көһө сылдьаллар уонна бултаан-алтаан аһыы сылдьыбыт дьоннор. Ол мин миигин оҕолонолорун диэки сэбиэскэй былаас өссө кинилэргэ тиийэн кэлбэххэ сылдьар этэ. Элбэх буолта урут туохта сэбиэскэй былаас буолбута. Оҕунан бараан дьэ ол биһиэхэ кэлэллэр этэ. Сэбиэттэр да тирэллик этилэр, оскуолалар да аһыллар, балыыһа да туох да суох дойдута этэ. Онон бэйэлэрэ кимтэн дьаһалоох. Көннөрү кэлбит атыыһыттары кытта ол түүлээхтэрин эргинэ-эргинэ ыйдыбыттара. Николай Иванович олоҕун кэпсээнин киһи иһиттэр истэн бара туруох курдук, кини ол курдук баай уонна интэриэһинэй олоҕу олорбут эбит. Аны дьэ бэйэм тустууга көстүүтүбэр кылгастык табаарыстар истилэригэр мин аҕыс кылаас үөрэхтээхпин. Бөлөөн орто оскуолатыгар диэн рупаарыта ол буоллаҕына мин бүтэрэрим ровно аҕыс кылаас буолан хаалта. Сэрии кэнниттэн биир сыл сэрии сэрии буолбута биир кэн бүппүтэ биир кэнниттэн бүтэрэбин. Дьол тиийэммин дьэ үлэҕэ аан бастаан Кыһыл Арда холкуоска ону холкуоска тэриллибиттэр үөрэхпин бүтэрим. Ол онно булчуттаабытым, түүлээхтиибин. Тииҥ барыта кырнаас барыта осуна түүлээхпит. Киис өссө хуот оччолорго. Онтон биир буолан баран табаһыттаабытым. Табаһыттаан бараммын аны үөрэххэ барыахха да санаа кэлбитэ. Үөрэххэ бардым, дьаам манна сөмөлүөт онно биир дуугула сөмөлүөт кэлэллэр этэ. Манна дьаҥ кириэттэ кэлэн ити арыыга түһээччи арыыбытыгар. Онно олорон дьокоттум аһабыччаҥа дьыллаҕына халлабын халлабын да буолу көттүм. Дьэ тиийэммин дьэ туоха туттарыстым. Этийдим отто кул просвет оскуола диэн баар этэ оччолорго. Дьонно тиийдим бу туох да артыыса туох да талаан ырыаһыта туох да талаах онно тиийбиппин дьэ бэйэм сөҕөбүн. Дьоно тиийэн миигин өссө тугу оҕоллулар. Кэпсэтэн бэсэлэһэн баран Иванов да баар директорбит. Кэпсэтэн бэсэлэһэн баран эйигин ылабын диэн каста. Били хаастааҕым эппитэ тоҕо мантан икки кыс бассыбыт олору эрэйдээбиттэрэ туохта туттара туттартарына гиннэ. Дьонно үөрэнэ сырыттахпына армия ылбыттара. Армия ылбыттара, ону үс аҥаар сылдьыбытым армияҕа. Хабаровскай куоракка онно сулууспалаатыбыт. Кэлэ бара кэлэ бара сылдьабыт ону командировкаҕа тутуу туох тутуута бу сибээс сибээс тутуу мас туохтар остуолга туруортубут. Дьэ кэлэн бараммын дьэ дьэ туохха маннык үлэлиибин совхоз управлениеҕа. Аны булгаахтарда дэтилэр. Били счетоводтыы дьибиппитин кыһылардаҕа. Онон булгаахтарда дьан саадылар. Давай дьэн үлэлиэхпин баҕа сүрдээх кэлээппин. Үлэлээтим. Хылаҥар үлэлээбитим кэннэ аны Колхоз председателин холбуйааччы буол диэн, ол колхоз председателэ Батагаев диэн Ленин орденнаах оҕонньор көрдө көрдөстө. Тоҕо эбитэ буолла, иитээри үөрэтээри да буолла бэйэ олохтоох киһи диэн. Мин сөбүлэстим. Сөбүлэһэн сөҥүллэр үөрэххэ бар дэтилэр. Үс сыллаах холкуозу школа диэн баар этэ оччолорго. Үс сыллаах. Ону үс сыл үөрэнэн бүтэрдим. Ол, ол бүтэрбиппит кэннэ били ол бүтэрэр оруобуна университет аһыллыбыта, онно университет. Ол аһыллыбытыгар биһиги дьиэбитин уоппун барыта ылбыттара. Биһигини буоллаҕына совхоз тыһыынньа көһөрөн ааспыта. Онон, онон устунан хабыллаан оскуола. Холкуос председателлэрин бэлэмниир орто оскуола диэн этэ. Хахалыы тылын өрү барытыга оҕолоро, онон хахалыы тыл буолуохтаах диэн, удааманнай суох үөрэтэллэр этэ, агроном диэн буолуохтаах бүтэрдээх диэн. Ону биһи туруорсаммыт, туруорсаммыт убаарыбагын диэн баар этэ, олору тыырган соммиҥҥа үлэлэтибэгинник. Туруорсаммыт биһиги тыаһыргар хайдах даҕаны биһиги оҕуруо таһын үлэр оҕурном наада суох диэн биһиэхэ зоотехник наада диэн. Дьон иһин бу зоотехникка сөбүлэһэннэр хата туох буолтара көһөрө зоотехник буолаҕыт диэн. Ону үс сыл үөрэнэн дьэбиттэрдэхпит ол. Дьонто кэлэн дьэ ол холкуоспар дьэ дьон үлэлим. Үлэм хаалан дьонто дьэ холкуостан араппакка эрэн, онтон хопкуоска, хопкуоска араас үлэлэргэ онно үлэлээтим. Аан бастаан дьэ 61 сыллаахха холкуостары ууратан сопхуос тэрийэллэр. Ол онно миигин аны управляющай буол диэн саайдылар ити туох оройкомнар, оройком баһылыы бардым. Эмиэ билэстим, бастаан икки бара ыытаарымыттар, эйиккэ эмиэ билэспитим, онтон эмиэ билэстим дьон суохха. Онно 5 сыл үлэлээтим. Дьэ үлэхэммэттэр онно дьэ биллэҕин ол самостаатый үлэни. Оччолорго дьэ хоппуостарын хаамай хайдан турар били холкуостар хаҥа хайдан хоппуоска киирэн үөрүү-көтүү бу хамнастана бүтэҥи урбулах көлөһө күнүн аахсарытабыт. Онно киирэн дьэ дьэ хамнастыын дьэ ыйаайылар буоллубут. Үөрүү-көтүү үлэ хамнас. Таба да элбээн хыл-хыл тура-тура хас иккилии тыһыынча биллэ турар табабыт. Үрдээн таххыбыта дьикти. Онтон буоллаҕына кэнники оҕус туох буолта. 24 34 тыһыынчаҕа тиийбитэ табабыт. Ол 8 тыһыынчаттан олобур 8 тыһыынча. Мин хоппуоска ол управляющий бин 5 сыл үөрэн бүтэн араас үлэлээбитим. Дьону барытын кэтүү алы туох буоллаҕа. Аан бастаан дьэ туоххаллы охотовед диэтилэр. Хас да үлэлээтим. Онтон сибирбот зоотехниктен буолла өссө. Ол дьэ Москваҕа баран кууруска аҕыйах хонуктаах ыйдаах үөрэнэ кэллим заводствотугар. Онтон буолла парком буол диэтилэр. Эмиэ билэсти көөр хастыыр да буола була ити кэпсээн түргэн биэстии хастыыр буоллар бу. Ол онтон буоллаҕына өссө сэбиэт бу өлөн өлөн бөһөлөр сэбиэт председателэ буолдулар. Онно билэр түөрт сыл үлэлээт манна. Ол онно бу хэбиэппит туоппугаты бу мас от диэн суоҕа бу талааҕын диэн. Куотлаһыы буолла республиканскай быһыылаата. Дьэ көҕөрдү көҕөрдүгэ диэн бөһүөлэккэ көҕөрдү. Онно кэлэн куотлаабыт арай көһөрүллээччи кыһыл тааманы ыллым мин. Буол туохтан дьэ тураллар да эргэрэн букатын буорайан тураллар. Хаҥырдал баҕа турбуулаах туох Хеттон икки сылаахат эти. Сельсовет председателэ. Бэйэбит депутаттардаахпыт өссө билбэттэ үбүбиэс тухастыттан депутаттар. Ол эбит тыйбытым. Ол онтон төннөмүн эме орбускон бултум тохоппоспар. Онтон 83 сыллаахха пенсия таххабын. Пенсия таххан баран хоппоспор хоппос эһиллэрдил өссө производственный туох производственный бригада бригадира буоламын эми бултуубун. Урукку сэбиэскэй кэмҥэ Николай Иванович норуот хаһаайыстыбатын араас салаатыгар эҥкилэ суох үтүө суобастаахтык үлэлээбит киһи. Ааспыт үйэ 90 сылларыгар ыһыллыы буолбутугар, ырыынак киирбитигэр кини быар куустан олорон хаалбатах. Онтон дьэ туохпут туохтур буоллаҕа Сэбиэскэй былаас эстэр, хопкуостар эстэллэр. Тугун диэн. Мен атын хайа үлэтахан уолаттардаахпын. Өссө оҕолорбун пеппите ахтыамын. Оҕолорбун хомнаммын үлэһиттэр түөрт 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 уолум үлэһит. Буола сылдьаллар. Олорго холбоммун община тэринним. Дьонно община тэринэн бараммыт аллара баран дьэ кыыл кыылынан түүлээх бултанан дьарыктанныбыт. Ити онно чуодьуллаатыбыт кыыл хабыт саҥааһарыта кэлэр этэ бу Өлөөҥҥө. Отучча сыллаах буолуо пример болордоххо. Онон уончалыы туонаны куруук туттара турабыт. Хороон болу айхалга илдьэбит, массыына хакаастааммыт. Хороон болу удачнай илдьэбит. Уонна түүлээхтиибит. Түүлээхпитин манна окко туохха туттарабыт, түүлээх оттооччулар бааллар. Аны туран балыктыыбыт. Биир дьыл 40 буочукуну эмэ удачнайга ыытабыт. Онон онно дьэ иһин бэртиги дьыл бултаан-алтаан. Ханнык баҕарар киһи дьиэ кэргэнин олоҕо туруктаах, чөл буоллаҕына, үлэтэ да тахсыылаах буолар. Николай Иванович улахан иллээх дьиэ кэргэн аҕа баһылыга. Кэргэммин кытта биэһин алта сыл бииргэ олорбуппут, эдэмнээхтик. Уонна 10 оҕоломмуппут. Оҕолору бары билигин сэттэ оҕо бааллар, үс оҕобут уохтар. Олорум билигин бары пенсионердэр. Ол да буоллар сорохторо үлэлии сылдьаллар, сорохторо пенсияҕа сиэннэрин көрө олороллор. Уонна 23 сиэннээхпин, 23 сиэннээхпин. Олорум үөрэхтэрин бүтэрдилэр. Аны хос сиэним 33-тэр. Эпти. Онон бу Өлөөн улууһугар мин бэйэм баай киһинэн ааҕына сылдьабын. Ыччат баай буоллаҕа ханнык да хаччытаарыҥнаары быыда туохтаах. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кэмигэр Николай Иванович оскуола үөрэнээччитэ. Ол ааспыт аччык аас-туор кэми кини бу курдук өйдүүр. Дьэ мин манна лааҕырга 12 саастаахпар лааҕырга үс буолан кэллибит. Холоҕоттон мантан биэһэн көстөөҕөр. Табаннан айанаамыт. Өссө 12 хонук айаннаан кэллибит. Иэдээн буолбут да хаас хаас этэ. Бэйин хаатын диэкки. Дьонто манна лаарга һыртахпына биир хастар да устурудатан баран дьэ баһаатайдарбыт дьэ кэпсээтилэр. Бу немецтэр тугунан түстэрин түстэ биллэр баккыран онун иэдээн диэн. Иэдээн дьэ буҕатым маат баһаҥа тоҕор. Хайыахпытый буҕаты куттанан куттабыт хэриитин иэдээн баттым маннык. Онтон хасынар көрдөхпүт көрдүбүт картаны. Ол онно хара тугунан былааҕар хаайыллар картаҕа, куораттарга. Ол аата немецтэр ылбыт куораттара. Ону хас даҕаны көрдүбүт, куруук заказ кэлэ тураллар оннук. Ой, иэдээн этэ. Иэдээн этэ. Дьон таҕайахпытый, курууку бүтэн барды бу Өлөөн бөһүөлэгин иһэр лааҕырдаатыбыт. Иккис лааҕыр Өлөөн оройуонугар этэ. Маннайгы лааҕыр арыыга тэриллибитэ. Ити маарыыга. Онтон дьабар диэбитэр тиийдэхпит дии. Дьэ, сэрии бириэмэтэ үлэ-хамнас онно оҕолуун, улахан дьоннуун барыта сэрии тур. Хата да биһигини бу хоторуйаттартан сэриигэ ылбатахтара, ылбатахтара. Улуус талбыындара, улуус талын төбөтө ол. Иэдээн бабат дьэ өйө баччалар быатыгар, хотулар бачча баар хайдахтыр быатыгар. Өскө онно сэриигэ ылбыттара буолуо хотулартан. Ким кэлэн таба көрөр, ким кэлэн маннык тымныыга кэлэн олохсуйуоҕай. Оннук дьол аҕына аччыктаан да нотаһ үөс дуоһурдаах буйу. Хакайын үөһүгэр даҕаны хокуруҥу оруйаттарга даҕаны аччыктаан аччыктааһын өлүү хоргуйуу элбэх. Оттон бу хоту биһиги өлөөбүтүгэр хата оннук буолата. Тоҕо диэтэххинэ туох булчуттар биһиги омук барыта табалаахтар уонна онтон биһиэхэ биһиги үөннэһэр оҕолору кэһии тыллар. Уонна булт баара элбэх. Тииҥ диэн бултаатыбыт оччолорго. Сүүһүнэн өлөрөллөр. Күн аайы хүрбэт сэлиэгэн отуччалыы. Онтон буһарма ыыттахтара биһиги оҕолор буһаран иһии буолла. Минньиэс да минньиэс буһаран. Тииҥ. Аны туох түүлээх туттардахтарына буччуттар холобуй бурдуга диэни биэрэллэр. Хоккуобайынан ааҕаннар, хоккуобай хоккуобайны көрөннөр, төһө туттарбытта көрөннөр карточка берэллэр. Ону мантан дьэ оройполартан дьэ ылан хааһы бурдан оҕолор. Оны аччыктаабатах үчүгэй. Оччолорго үлэхамнас диэн просто дьэ биһиги дьоммут булчуттар түүннэри бултууллар. Хараһастарда хараҥа тураллар. Ханна били бултуота сирдэригэр бу хааһыал көстөр булду сиригэр буолтуганна онно тиийэн дорочоттуллар. Оннук онно араана луча барытаххарбы. Дьэ хайаан да былаамын толоруохтаахпыт диэн. Ар биир оҕонньоро кэпсиимирэ биир оҕонньор бултуу барбыт хаттыар оннук. Хакасса баһылай диэн оҕонньор. Холоҕоон эбэҥки. Дьэ ыта тугурбут тиэгирбит. Дьөһүүрдэн тиэн ытаарыҥмыт хараҥа бытаата. Дьэ атаҕар ууран баран, манна ууран баран хаһар хаһар. Ол хаата истэр. Атаҕым манан дьулугатын ааһар. Кыһаллыбат оонньор. Маны төн төн толкуйдаммыт төннөхпүнэ бүгүҥҥү былаан тохтор. Онон хайаан даҕаны барыахтаахпын диэн. Бултаан баран бүһүрбэттэн таах киһи өлөрөн баран дьиэтигэр кэлэр. Атаҕа барыта кыайан туспат барыта хаан туһулаан хаалбыт. Эмээххинэ хайытан хайытан ону уһулбут диэн. Оннук дьоннордаата сылдьаллар. Оннук сылдьааччылар элбэхтэр раас сулууска түбэбит түбэһэ. Ол иһин дьон сэрии саҕана ыстахараҕа куччуттар диэн туох да үрдээтилэр бии. Олоҕоҥо даҕаны манна даҕаны. Ол курдук табаһыттар эмиэ табаһыттар эмиэ түүннэри маныыллар. Бөрө кэллэ даҕаны хайаан да ол территория барытын чөҥөчөккө уот анньаанньалар. Хыгынакка уот анньаанньа барытын сылдьаллар. Ол аата бөрөнү киллэримээри таһынан кэлиэ сылдьаннар. Дьэ оннук биһиги онно оскуоланы бүтэрдибит даҕаны онно оскуола тиийэбит, тиийэн табаһыттарга дьоммутугар көмөлөһөбүт. Дьэ ол биһиги үлэбит оннук буолар эмиэ. Мин бу һэрии бириэмэтигэр һэрии бириэмэтигэр бэһискэ, алтыска сэттискэ үөрэммитим. Ол сылдьан дьэ биһиги айанныыбыт. Ман ынараттан биһиэхэ ыытыллар табаны дьоммут. Ону икки киһи аҕалар. Манна уонтан тахха этибит. Ол айан бар хаама аһыллыылаах кумаар түһэринэн айанныыбыт. Миннэринэн аҕыс хонон нэһити диэбит. Хороҕор хороҕор өссө хойутуубут. Аны кумаар түһэр аара, ол түстэҕинэ абытай. Кыаммат оҕолор таба мөхсөрө. Биирдэ мин туохтаан турабын, хаалан туоххар курпааскыга кирэттин хайаан да хаала хаалла. Оһдьаммын табам үчүгэй даҕааччым. Табам сүүрэн хаалла ойуур диэки. Хайыахпыный? Табам барда, көтө турда уот ыҥыырын кытта. Дьэ хатыы дьоммун иһиттим ээ. Ол табам хонон сүппүтэ. Онтон эһиилигэр ол таба тиийбитэ ыал дьоҥҥо, холбоспут булчуттарга быатара сылдьар уонна ыҥыран туоҕа Иэрдэ оннук улуута. Онтон ыла дьол уотта таҕа көйү хатыы убайбын кытта биир миннэрдээх онтубута уларса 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 миннэ мин айаныбыт. Оннук улуустардар элбэхтэр. Дьоҕул хэттис кылаастаһыртахпына доҕоро биир сарсыарда биһи переменаду туохха хаарынан хэрилэһэртибит. Дьэ хаарынан хэрилэһэр ураа дии дии били туохтары түктэр булабыт. Туох көрөбө поҕуруук. Ортахпына дьэ срочно сааллар оскуолаҕа киллэрдилэр. Оскуола. Дьонно устурайдаттылар, дьонно кэпсээтилэр. Кыайыы буолбут диэн, бэриммиттэр диэн. Оо, дьэ онно уонна баран дьаһынньаны туохтаах оонньоон көрүлээн диэн буолбут. Дьо, дьонно үөрүөттү тоҕор тигирдик айаккада. Оттон биһигиттэн эһэриг ылбатахтара, туохтара барбыттара. Эриигэ үөрэнэ сылдьааччы эдэр ыччаттар эһиги барыттаабыттар. Арҕааҥҥа буоллаҕына аҕыйах үстүөрдэрэ киһи барбыта. Оттон бу Япония эриитигэр уонта тахха киһи эрилэспиттэрэ. Эн этэҕин дии, ити Сталин олох бобон кэбиспитэ. Малочисленные народы тыыппаккыт диэн. Бу тугуттан тугуттан бу оройуоннарта ынтах сылдьааччылар аттаабыттара, оҕуру сылдьааччылар. Холу Москвада дикки сылдьааччылар бараллар уонна баһа кэриҥэттэригэр да сылдьааччы. Бу миэстэ талбаттар. Ол онно кинилэр түүлээхтээтиннэр уонна таба ииттиннэр, пуроҥа көмөлөстүннэр диэн. Оччолорго били кыһыл көмүһүнэн түүлээҕинэн иэстэрин төлөһөллөр бу Англияны Американы Америка Англия дэлэлээх эбибит даҕан бастаан эһэрии буоларыгар онон түмүктэр элбэх былааспыт Николай Иванович үйэтин тухары үлэни өрө туппут дьонтон биирдэстэрэ. Ону кини наҕараадалара туоһулууллар. Ээ ол үлэҕэ ол табабыт булпут үчүгэй этэ оччолорго. Онон буолла биһиги Өлөөн оройуона биир эрэ хопкуостаата. Хопкуосу буоллаҕына республика бастыҥнар ахсаана киирсэр этэ. Онно мин паркомум буолуо. Вот онно ол үлэбит түмүгүттэн, хопкуос үлэбит түмүгүттэн. Хопкуос ол түүлээнэ муҥурдаммат этэ, өссө Кырымахтаах хара саһыл диэн баар этэ. Күөх кырсан иитэр этэ. Туох да үрдээх боччуларга дор. Хопкос тыа хаһаайыстыбата сайдыыта. Аны да сылгылаах этибит. Ынах сүөһүлээх этибит. Ынах сүөһү төһө да ночооттоон манна отучча ынах үөһүнү туппуппут Победа учаастагар эҥин. Уонна оҕолоро детсадтарга манна детсадтар дьаһалларга аһатабыт ол туһугар. Оннук үлэ үчүгэйдэн биэртэрэ. Оттон кэнники кэнники тугу биэрбиттэрэ тыаҕа аастыбытын туох үтүөлээх үлэһитэ диэн. Дьэ билигин хаамай то уустук уустук биһиэхэ. Таба ыпылаан бу ол 34 тыһыынча табатта билигин 5 эрэ тыһыынча баар. Хөптүйэдээн буолбут да. Ол хайдах ону хайдах хоннорор биһи толкуйдуохтаахпыт утаҕаны. Онно буоллаҕына бырабыыстаба көмөлөһүөхтээх, тыа хаһаайыстыбата көмөлөһүөхтээх, үчүгэй билиилээх специалистарын ыытыахтаах, бу кадрдарга сүбэлиэхтээх, ыйыахтаах элбэх оччоҕо эрэ биһиги ыал буолабыт. Өскөрү кыылбыт суох буолан хааллаҕына өлөн нэһилиэнньэ хайдах аһаан сиэн олорор. Өлүөр хайаан да тыа хаһаайыстыбатын чөлүгэр түһэрии наада. Ол. Онон контролу күүһүрдэххэ, үөһэттэн хас биирдии үлэһит бэйэтэ эппиэттээх буолуохтаах, тугу толоруохтаах, былаан тиэрдиллиэхтээх, ону контроллуохтаахтар. Оччоҕо эрэ туттунуох. Билигин биһиги кырдьык мөлтөхпүт манна диэн эттэххэ. Сөп дии. Итинник. Онон дьэ бары үлэһиттэргэ, Хахай олохтоохторугар мин баҕарыам этэ, ситиһиилээх үлэни бэйэлэрин тустаах үлэлэригэр уонна туйгун доруобуйаны, дьоллоох олоҕу баайдык, тоттук бары олоруоҕуҥ диэн санаалаахпын. Ол бэйэм санаам оттон миэнэ билигин сыалым-соругум тугуй? Сыалым-соругум сүүс саалбын сааспын туолларбын диэн. Хо маннык олоробун тиийдэрбин диэн. Баар өссө онно тиийэн телевизорга уһулла сылдьыаҕым. Николай Иванович Николаев төһө да ытык сааһыгар олордор, көхтөөх, олоххо инникини кэрэни түстүүр сырдык санаалаах. Билигин да тапталлаах успуордун бырахпат. Күн бүгүнүгэр диэри дуобат, саахыбат оонньуур Арассыыйа спордун бочуоттаах бэтэрээнэ. Николай Иванович улууһун иһигэр биир тарбахха баттыыр ытык киһилэрэ. Кини ытык аҕа бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын агропромышленнай комплексын бочуоттаах бэтэрээнэ, тыыл үлэ бэтэрээнэ, Өлөөн эбэҥки национальнай улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Биһиги устар бөлөхпүт аатыттан ыалдьытымсах дьиэ кэргэннээх элбэх кэпсээннээх Николай Ивановичка уонна кини дьонугар махтанабыт. Николай Иванович Николаев олоҕо, үлэтэ холобур эрэ буолуон сөп. Биһиги киниэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт.